Ацы бонты мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйттӕн практикон ахуыртӕ ис ӕхсынӕй. Уыдон уагъд цӕуынц министрады сӕрмагонд полигоны. Хӕстонтӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц автомат Калашников ӕмӕ Ярыгины дамбацайӕ милмӕ ӕхсынӕй. Для личного состава Министерства внутренних дел на полигоне МВД состоялись практические занятия по огневой подготовке. Бойцы выполнили упражнения из автомата Калашникова и пистолета Ярыгина. Тренировочные занятия по огневой и физической подготовке проходят согласно плану об организации служебно-боевой и морально-психологической подготовки личного состава ведомства на 2023 год. Мидхъуыддӕгты министрады ӕнӕведомствӕйон фӕткдаруаты кусджытӕ Калашниковы автоматӕй ӕхстой 100 метры дӕрддзӕгмӕ, Ярыгины дамбаца та 15 метры дӕрддзӕгмӕ. Сӕ фылдӕр равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ, хорз у, хорз. Ноджы плавнодӕр. Хорз у. Имовта. Дзауы районы милицийы кусджытӕ ма хыгъдтӕ лӕвӕрдтой физикон цӕттӕдзинадӕй, сӕхи фӕлвӕрдтой лидзынӕй, турникыл хӕрдмӕ исынӕй ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ахуыртӕ цыдысты республикон стадионы. Ахуыртӕ сты нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ мидхъуыддӕгты министрады алы кусӕг дӕр хъуамӕ рацӕуа ӕнӕмӕнгӕй. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Гӕбӕраты Вадим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.